Dillai checking along puthot drugs kenep long. Longle along inut lo kacharli a-osopi aphan ahiring tangrak pen LP a-truck kapatong. APHLC atum pen Dokmoka Jengronghang arong along APHLC kangdang amei kangni. Hamren along me arhing ame kavedet ajok KSA Hamren Head Branch atum pen memorandum alu kapajirdak. Aphrangsi birta kelang rat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non adap abirta along pen Samio Jang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Dillai raikom saiki atum pen Dillai checking along arnivang keton kelang lapen gari motor kacheleng along kiri kakuruk dun asai keklembom ason thakthaksi kedamtang Arni niphai 20 arni Dillai Police Station keparlo Dillai checking along anerlo apor melong Chokihola pen Diphu an kachelengver Blue Moon a-bus registration number AS09 AC 1151 along kakuruk dun asai kedengpon ahut inut passenger Jamborong along pen sabun ahom longpon. Labangso sabun ahom along pen raki ahormu mate heroin gram 24 an longpon. Labangso raki ahormu penpen kachingnangchek abangphu Ikramul Hussain, Nagaon asor pusi pangthekpon. Dimapur pen laso araki ahormu van pen Sarihojan pensi labangso bus along nangkachethapdunsi Nagaon ansi laso araki ahormu keponji aphan kabor-i pusi raikom saiki atum pen pachinipon. Hidipi pen Sarpinpo Tisso, Karbi Longri Abirta. MP kilik nangkatebok het ajok APHLC rat chari asong japo atum pen methang asai kachiklem dode sangse pin ajok rat atum penta APHLC along chingbedun bom tanglo. Lasonsi kedamtang Arni niphai 20 arni APHLC Mahamaya Constituency Committee atum pen Dokmoka Jengronghang arong along kangdang amei ingnipon. Long live, long live! Sixth Schedule pangdang nangma? Pangdang nang, pangdang nang! Sixth Schedule pangdang nangma? Pangdang nang, pangdang nang! J I Kathar long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! APHLC Mahamaya Constituency ameiphu Mongol Sing Teron pen kachepahemphupon amei along dunmeiphu Dhonsing Ingti, rapchunbang Biren Terang, Mahamaya Youth ameiphu Bibison Milik lapen polling station tin ameiphu lapen chunbang atum chetongdun. Mahamaya constituency along prapjin pen BJP, Congress lapen ASDC pen bang 400 arat atum APHLC along kachingbedunji atum aphan kedengponji amei aputhaksi chingki chethanpon. Itum along joint extended APS tin along penta bhang bhang ni hangsi pini itum along nangchetonglo. Labangso joint extended kepha lamthe abangke nelitum along mass joining a program kebiji. Ko-an along tin a-PS aphan arilo joining atum bang ko-an an do ma pu labangso report ke-en pini abangke. Lasi nelitum along tin a-PS pen nangchechanglo. Along tin along pen mantu se mass joining kebi ma pu labangso lamthe pini arulong pen. Non itum ke idin aphi chingvai ponpo labangso mass joining along bang 300 bang 400. Labangso BJP, Congress, ASDC pen nangchepa-okdunji pu pini nelitum kachingvai meke. Alo lasi nelitum non kevangji ephrang nelitum la APHLC pen nangkemang nanglo MP election abangke. Nelitum along tin a-PS along tame non birta nangpale bomlo. Non abangke Mahamaya constituency along abangke MP abangke haivekpo nelitum chinilo. Lapen non mass joining denglo pute ladak pensi klardak alam ke nelitum along pen longponpo. Lasi nelitum pini joint extended kehang alamthe mate nelitum rat pen kachingki kachethan alamthe ke la-ansi nelitum abangke klardak pen thanponlo. Tovar me-ong gari motor kevek atum kapaprap kachingbai lapen kachereredet ajok arnivangsi kachingkoi lapen tovar kachehelat atum aphan kapatong aphai nangbatpik tanglo. Lasonsi kedamtang Arni niphai 20 arni ta Koi Tisso arong amekar Babul Tisso asopi, lo kacharlibom Serlin Tissopi arta ningkan 15 aphan ihum LP a-truck registration number NN02K 3663 ahiring tangrak pen kapatong. Labangso LP truck driver MD Fujil Islam, Doboka Nagaon asor pusi pangthekpon. Banjaraikom saiki atum adim aklong an palidunsi ahiring tangrak pen areng ahu keso a-osopi aphan DMC chalongsi langponlo. Lapen truck aphan raikom saiki atum pen chepari dengponsi aron ateng pen sai dengpon. Hamren ke West Karbi Anglong District head lo puvoiphit seta kachingthur amo ke avepinlang. Lasonsi Hamren arat atum me arihing kachethor longle arji dingpluilo. Lasonsi lo kacharli a-osomar atum ta asatlang kenangkelelo puvoiphit seta me arihing kaheno dak ajok kasiksak thepiklo. Lasonsi kedamtang arni phai 20 arni KSA atum kahumri dam ahut sai hem along inutvet kethekdamlong. Lapen alangli pen nangkapachinidun ateng ke machine aban saide apotsi henodaklo pusi nangpachinidun. Me arihing kachethor longle hithi ruilo. Lasi prapjin pen kaheno adim kabonai serak nangji pusi KSA Hamren Head Branch amaiphu Timothy Rongpi pen nangpachinidun. Hamren pen Raikom Bey, Karbi Longri Abirta. Along abang mane la material sumukha abang aban lo amat KDMF ta dohoi. Mate latum abang nangpudunlo he. Nelitum public atum pen ta nangcherapdun, system nangdo pulote nangcherapdunpo, lasonsi nangpulo amat. Non ko abang ke klembomlang po, non ko abang ke la-an pini kaheno kedo kedo sitame public atum pen nangcherapdun, system abang kom heklang po amat mo chibirta nangsi nangpulo. Non ladak SDO ke ma do? SDO do site ne line staff an damthailo, la field amonit an, ne office kam klem teman ta dun-etlo. Ini ke lason nang complain ke nang complain sitame hedi, netum ta pulo mane, itum ta klem, mane itum ta un ahut ta dolo, un-e ahut ta dolo sitame la nang complain sita mane son kevang ke avelang. Mane public written nang complain po nang thai son pini jirpo jirpi system po son nangpupo son system hai mane per unit ke 5.3. 5.3. Ke scale vanjui po lake, three slab vanjui pini unit aling kachethor aling. 240 pen pote lake, three slab, one slab dampo he. Ako 300, 400 po lake, 300 something pote lake two slab damjuipo. Ako 400 apote three slab damjuipo. Ador abang ta nangbatbompo. Non commercial lapen domestic laso difference mate kacheprek kopilo? Domestic ke lalo, domestic ta mane slab si dampo, chethor-o pulote. Ma domestic ke non ke 5.5 lo he. Sika phor anya phor lo he. Domestic abang ke 5.5 lo amat, commercial abang ke 8 rupees bak damji. 8 rupees. 8 rupees. Per point lo labang ke. Per kilowatt aling lo he. Kilowatt alongsi do-o pulote ako ador abang sab so hai check ko. Ti abang ke lapulo, kedamtang ningkan hini kethom aphrang abang ke penap kopine, Vothatlangso line ba Dongka line jongsi current selam-i pote, ilitum isi notice vangvang. Mane penap baji thom pen la-an apor current ave pu isi notice vangpo, monit atum chesikdun thek, lang pangsipji pu seta ba kaprek akam klem pu sitame. Sitame non ningkan isi hini abang thekthilong abang ke without information, without notice si, la ajo emek ibur ahutsi emek yang pisi current abang damjuipo, lo senior validity. Lasi labang ke chokche pusi nelitum jongponlo, ladak chokomar atum aphan le punon, officer aphan le punon, labang ke nanglitum regular kipi nangji aphansi nelitum abang ke pachiniponlo, lapen choningriponlo. Akesung kachetong abang ke lapusonlo, Hamren arat abang ke rihing ame kachethor long abang ke arnisi along ghonta isi lapen ghonta hini lapuloksi hithi rui plengkailo. Laso aphrang kaheno abang ke lapu-an setse sitame la non abang jasemet laso problem abang ke hithi ruilo. Lasi laso aputhak abang nelitum dak authority aphan kopi koson ma pu nang-arju pen ladak alam voi nelitum kelongpon ateng lapulo, jitu line abang le false ke kali, material samukha si kechokche pu. Lasi material jongsi kechokche pute lake un-an keprap pen alanglitum abang kasele mate kelarponji aphansi nelitum abang ke choningriponlo. Lapen lapuson thakthaksi ladak pini nelitum Karbi Lo Charli Asong pen le lapu written complaint kevang ason, ladak Hamren arat sitame, individual sitame nanglitum written complaint abang official process pen apot written complaint abang nanglitum kopima kechokche hala abang kadokave arat sitame ladak nangkipi aphansi neli sitame ako Hamren arat aphan choningriponlo. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.